Meze bite? Meze neza. Cyane abana ari wanene. Wandebe neza nta kiriho. Neza rwose. Hirari. Karame serisi. Igitunguru mwebwe mwakundaga ibitunguru. Iby'igitunguru byasubiwemo. Ndakurahiye. Igitunguru. Iki dukoresha dukaranga ibiryo. Buriya ngo kijye kihererana abantu kikabica. Ngo giherutse kwica umuntu. Igitunguru. Ego. Ngo kishe umuntu. Sibwo kibisha kikabamara. Ubwo se tuvuga ko tujya kukivaho. Reka njye ndagikwamiraho. Maze ngo kubera uburyohe bwacyo. Bari guhamya ko kizongera kikica n'undi. Ko se sibwo kibamaze. Kizabamara da. Uzi ko kiryoha. Ariko koko kiraryoha. Kagira inkuru rero. None se nawe uburyohe bwacyo urabuzi? Ndakizi. Kiraryoha. Kiraryoha. Rero uragatangaza. Urabizi buriya. Ugihereye mu mizi yacyo. Ukakizamura uko kizamutse uko ukigeza hejuru mu nkenekene yacyo. Kigira isukari we. Igisheke. Igisheke. Kiraryoha ndakurahiye. Ariko nanjye uburyohe bwacyo ndabuzi. Nubwo ngiheruka kera. Ugiheruka ryari se sebishye? Ni kera cyane. Buriya nyogokuru atarapfa. Yajyaga kidutekera. Urumva? Akagiteka akacyumutsa neza. Kakundi nyine. Kakundi? Bose ubwo kabaga turi kumwe. Ahubwo tega amatwi nkubwire. Yego. Yaracyumutsaga neza kikamera nk'igishiriri. Ariko nanjye icyo ndakizi. Bakitaga mbatama. Mbatama ukabyara. Utyo. Ubundi ni wowe wanjye. Ubwo uzi none cyokeje. Kiryoha kurusha igitetse. Ikigori cyokeje kiba gihumura neza. Noneho rero ntuzi iyo cyatunganyijwe neza. Kagira inkuru. Cyakorewe isuku. Abakiri n'abagikoze. Cyahuye na gitereka. Gitereka. Cyaha we. Ariko se ngo numva ugiye kugikunda kurusha abo kigenewe ra. Ubwo se ndabuze uburyohe bwacyo. Ndabuzi pe. Ubwo ugikunda mu yahe masaha? Ubuzi mu masaha ya saa sita mu gihe cy'ikiruhuko.